sa va, Roger ? Ouais, sa va, sa va, inpékab. Hein. Oté, oui, zordi la, moin la, an tan ke krapo dèrièr la, ou la ? Mé an tan ke krapo dèrièr la, moin la, ah oui, ah oui. Hein, ouais. Alor, konmsa, ou sa shant in morso pou nou ? Oui, non, la, shant, nou va fé dé ti morso, akonpagné par mon dalon, Ravan. Ravan, ouais, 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 ouais. Voilà, Ravan. Lé bon, alor, ti morso, i apèl koman ? Ah, sèt-la, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon mèm, alor. Ouais. Lé bon, alor. Sa, sé in morso fine shanté an plizièr foi, sa, shé nou. Si, bien sir. É sa i shant tou lé dimansh, sa ? Kan sa va dan bal, oui, oui, donk, i di, banna lé rar, lé rar, parske sa, pou koméla, CD. Hein, dakor, voilà, alor, donk, fo fé, apré, nou la fé in ti morso mélanzé dedan, hein, ou koné, hein. Hein. Mé oui, sa fé lontan moin la pankor shant mon shanson, hein. Hein, ah bon ? Ah, ou koné, kan laba, mon troizièm zénès, i mèt lo son. Hein. La poin tan, la poin tan, i mèt inn tazantan dedan, mé ou koné, hein, voilà, banna isi, bann shanson modèrn. Shanson modèrn osi, bann troizièm zénès, alor ? Oté, oui, shanson modèrn, hein. Lé bon. Lé bon, ouais. É Jocelyn, ah, osi, sa va avèk Roger, in ti pé dan bann troizièm zénès ? Anfin, konm na ti tan, oui. Ah, lo dimansh, dimansh, nou na lo tan. Ah oui. Ah, ou travay dimansh tout alor ? Non, mi travay pi, moin, mé ou koné, sa va, kan ou lé out kaz, na touzour dé shoz a fèr, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé apré, i fé plézir, hein. Ah. Oui, i fé plézir, é konm shant in ti pé avèk tout lé bann zami, tousa. Bon, apré, oui. Lé bon, alor, ok. Ok, mé sa va, Roger, in ti kou, parske Roger, épi, nou va koz de sa talèr, hein, sa tout anvi de koz avèk moin la, hein. Mé la, hein, ou sa va alé in kou sur sèn pou shant lo morso. Ah, la, pou sa, apré, dan lo rom la pa bon, mé Zanfan Batar. Ouais. Nou va fé in medley. Nou va fé in medley, alor. Ouais, apré, bon, nou va shant in morso, Tapé, tapé, nou tonm la min. Ouais, mé sa apré. Oui, apré, apré, pa tout an mèm tan, hein. Oui, lé bon, nou sa va ? Nou sa va. Lé bon, alor, hein. Ouais. Dan mon ti vilaz, néna boutik shinoi. Mon kouzin Zémin, li lé touzour son bann dalon. Kan li la fine boir, son tèt i fé tik-tik. Li vien tout lo monn pou li kaz in gazon. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Mésyé, lo rom la pa bon, souplé. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Lo ti rom s'arèt kan li lé dan boutèy. Si ou i tous pa li, li mèt pa ou an somèy. Mon kouzin Zermin, mé son tèt lé dir. Li gingn plito san pasé, pa sézon lavantir. Tout lo monn, lo rom la pa bon, souplé. Lo rom la pa bon mèm. É si boir ali. Lo rom la pa bon. A kisa i komann dan la kaz ? Eh, eh. Lo rom la pa bon. Sé momon, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon. Lo rom la pa bon mèm. Mi di aou, lo rom la pa bon. Lo rom la pa bon mèm. A kisa i komann dan la kaz ? Lo rom la pa bon. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon. Lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon. Lo rom la pa bon mèm. Donn ali mon morso fé. Pousé ladan. Ankor. A kisa i komann dan la kaz ? La pa zot, la pa zot, madam. É sé, la pa ou, Toto ? Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, mi di aou, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Mon kouzin Zermin, li èm bokou la fèt. Kan li na la moné, li oubli son bann marmay. Mé son bann dalon, lo né lé dan tronpèt. Son kor nana léfé, li kor batay. Tout lo monn, lo rom la pa bon, mi di aou, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Lo rom la pa bon, lo rom la pa bon mèm. Moin lé pa zanfan batar, moin lé pa zanfan shinoi, moin lé pa zanfan zarab, moin zanfan sénégalé, moin lé pa zanfan zanfan sinoi. Moin lé pa zanfan zarab, moin lé zanfan sénégalé. Si moin lé mor dési la tèr, antèr amoin dan simetièr. Si moin lé mor dan soumarin, lès amoin pou okin shagrin. Si moin lé mor dési la tèr, antèr amoin dan simetièr. Si moin lé mor dan soumarin, lès rokin pou rokin shagrin. Tout le monde, alor, yeah. Merci. Pour le guitariste, mon cousin. Mauricien. À la basse, mon cousin mauricien. Moin lé pa zanfan Bibi, mi antann pa tro a ti bouzi. Moin lé né dan Sin-Dni, dan fon la rivièr dé Pui. Moin lé pa zanfan Bibi, mi di aou, moin lé pa zanfan Bibi. Moin lé né dan Sin-Dni, dan fon la rivièr dé Pui. Zot i di amoin ke moin lé noir, mé mi zèm bann fanm zarab, mon zanfan lé kréol, é lé zié lé plin malol. Zot i di amoin ke moin lé noir, ke mi yèm bann fanm sinoi, mon zanfan lé zémazèl, é lé zié lé plin malol. Tout le monde sofé. Soko. Merci de tout. Ankor. Merci. Bin la, lo morso la fini, hein, lo rom la pa bon mèm. Ouais. Mé sa, sé in morso ou la ékri sa, parske talèr la, néna kèlkin dovan laba, li di amoin konmsa, eh, sa, sé in ropriz sa, oubien in morso i égzis sa ? Sé morso la, nou la fé sa, sé sa i dat sa. Ah. Sa fé, mé sa, sé vréman azot sa ? Oui, oui, sé nou la fé. Sé zot la fé ? Oui. Dayèr, nou néna lo klip, nou néna tout. Hein. Ouais, ah, sé ou la fé lo klip ? Ouais, lo klip, ah, sé, ouais, bin, na lontan. É mi souvien pi, na kèl, pétèt omoin 5, 6 an. Ah, tapé, tapé ? Non, lo problèm la, lo morso, lo rom la pa bon mèm la, li lété an sink akor. Ouais. É apré, nou la rant, nou fé sa an dé akor. Ouais. Ouais, sé myé. Ah, dakor, dakor, dakor. Kan in moun i dans, sa, i fé in rotar. Hein ? É an dé tan, koné pa, anfin, tout lo moun i dans. Dakor, lé bon, lé bon. La, kèl morso sa fé la, pou nou la ? Mé apré, nou la fé in morso, Tapé, tapé. Sé in morso ansien. Ah. Alé, nou la roul ali an maloya, an maloya, frapé, voilà. Ah, an maloya. Sa, sé in morso maloya, sa, Jocelyn ? Oui, ah, in ti pé varié, in ti pé lé dé. Apré, fo konèt koman i fo drésé, machin, in pé. Ah, dakor. In ti pé plis, la fèt. Ah, ou pèrkision, sa la fé, ou yèm sa, hein ? Oui, ah, ma touzour, oui. Ah, lé bon, la, dayèr, sa fé pa mal de tan la, dopi lo Covid la. Sa fé ke, bon, bin, nou atann in ti pé. Bin, mi pans ke pétèt ke lané proshèn, nou va réséyé de monté, alor. Dakor, alor. Machin in ti pé avèk, ah, si Dié lé vé. Bin, lé bon. Voilà, bin. Ok, alor, lé bon. Ok, bin, nou sava in ti kou oir aou, ékout aou tout de suit avèk sèt shanson-la, lé bon. Ouais, lé bon, lé bon. Dakor ? Hein, parske la, nou néna in soiré in pé spésial se soir, hein. Bonpé d'artis ki sont la, nou va oir azot talèr. Sa, lé top, sa, hein. Ou koné, kan ou sort dan lo sid, ou mont anlèr, tout dé, troi artis. Hein. Ah, i fé aou plézir. Dakor, alor, lé bon, lé bon, alor, hein. Ouais. Tapé, tapé. Tapé, tapé. Lé bon. Ok, alé. Bin, nou lé ankor la, bin, la mizik dèrièr la, la arèt in ti pé, hein. Lé bon, parske Roger Sauvin la fé pou dir amoin, nou la, avan la fin de lémision, la. Oui, moin la fé pou dir aou konmsa, la, anfin, mi di pou tout, sak la, sak lé disponib, an févrié, vèr le 20, alé, dèrnié semèn di févrié, si la pèn dé ka, si zot i vé pas in bon vakans, zot i téléfone amoin. Hein. Mé tard pa tro, hein. Kèl niméro, kèl niméro ? 47 53 81. Hein, 06 92 ? Ouais, 06 92. Mé i trouv le kod vakans, i trouv a Fos Réunion. Ah, hein ? An se moman, nou néna 13 bungalows. I rès rienk sis bungalows lé lib. Lé bon, dakor. É nora lanbians osi ? Ah, nora lanbians. Le samdi, ni fèt anivèrsèr. Bon, ba, mi èspèr, ma invit in ti pé Christophe, èk Lulu, avèk in ti pé lanbians. Nou néna troi anivèrsèr an mèm moman. Lé bon, alor, ok, hein. Lé bon, ah, dan la plèn, la, an févrié, sa ? Oui, a fin févrié. Fin févrié. Ouais. Bin, lé bon, hein. De tout fason, nou nora le tan de rodir anou ankor in pé tout sa osi. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Lé bon, alor, lé bon, ok. Bin, lé bon, alor, mi lès azot, alor. Ok, alé. Lé bon ? Alé, à bientôt. Merci. Tapé, tapé dan la min, tourn, tourn dovan dèrièr, mèt la min si son lé rin, amèn ali anlèr. Tapé, tapé mé dan ton la min. Tourn, tourn dovan dèrièr. Mèt la min si son lé rin. Amenn ali anlèr. Lil Moris nana séga, La Rényon na maloya. Zot i fé séga, ségé, nou nana pou séga salsa. Lil Moris nana séga, La Rényon na maloya. Zot i fé séga, ségé, nou nana pou séga salsa. Tout le monde, tap, tapé dan ton la min. Tourn, tourn dovan dèrièr. Mèt la min si son lé rin. Amenn ali anlèr. Tap, tapé dan ton la min. Tourn, tourn dovan dèrièr. Mèt la min si son lé rin. Amenn ali anlèr. Alor, Nathan, éséy. Bouzé. Ankor. Èske sa va ? Pou dans in bon séga salsa, roul pa konm in maloya. In ti séga salsa, i anlèv ton traka. Pou dans in bon séga salsa, roul pa konm in maloya. In ti séga salsa, i anlèv ton traka. Tout le monde, tap, tapé dan ton la min. Tourn, tourn dovan dèrièr. Mèt la min si son lé rin. Amenn ali anlèr. Tap, tapé dan ton la min. Tourn, tourn dovan dèrièr. Mèt la min si son lé rin. Amenn ali anlèr. Sa fé, sa, sé karéman pli for. Pou dans in bon séga salsa, ti roul pa konm in maloya. In ti séga salsa, i anlèv ton traka. Pou dans in bon séga salsa, ti roul pa konm in maloya. In ti séga salsa, i tien ton traka. Tapé, tapé dan ton la min. Tourn, tourn dovan dèrièr. Mèt la min si son lé rin. Amenn ali anlèr. Tap, tapé dan ton la min. Tourn, tourn dovan dèrièr. Mèt la min si son lé rin. Amenn ali anlèr. Sé sho. Pli for. Tap, tap dan ton la min. Tourn, tourn dovan dèrièr. Mèt la min si son lé rin. Amenn ali anlèr.